առավոտ շուտ ժամը 7-ից քեզ արձատում եք վերջին օրն որ մտնում եք այստեղ այս ամբողջ խումբը որ կար իրանք բոլորը մասնակցում են փոքր ծրագրերի իմ ծրագիրը որ ես եմ մասնակցում լինելու է Լամբոլ քաղաքում ու մի քանի օրից արդեն կհայտնվենք այդտեղ բայց միջև այդտեղ գնալ է հիմա գնալու ենք ֆրանսիական մի ընտանիքում մնանք այս ցերից համար կներեք ալերգիա ոնց որ այ Սա մերի հետ երևի վերջին օրն է, չէ, որ անցկացնում ենք Ֆրանսիա միասին։ Հիմա բաժանվելու ենք մերի։ Լավ, արի գրկեմ։ Քեզ էլ բարի ճանապարհ։ Հենց նոր բարձվեց, որ ոչ թե 9 արժվելու, այլ 8-ից կես։ Դա նշանակում է, որ ես ունեմ ընդամենը կես ժամ ժամանակ համ ուտելու, համ ընդհանրացնելու, համ վերջերս դասավորելու, լողանալու համար, բայց երևի չեմ լողանա։ Ինձ մնացել է 15 րոպե ժամանակ, բայց մի հատ լավ նորություն հաց ուտելը վերջացրեցի։ Վազեցինք։ Կրկին ճամփի վրա ենք, վեշերով։ Ահա հասկացա իրենք են մարդիկ են եկել մեզ վրոն կարելի է իրաց տոնը Alors toi, Italie, c'est plus près, j'adore l'Italie, c'est un très très beau pays. Arménie, oui. Alors, ce que vous allez voir aujourd'hui, la vieille ville du Mans, la cathédrale, les rues piétonnes, c'est le Mans, mais c'est beaucoup de villes françaises. Donc il faut que vous compreniez l'histoire que vous allez comprendre aujourd'hui, notamment de nos cathédrales, qui sont valables à Chartres, à Dieppe, à Rouen, à Chartres, voilà. La Louve est très belle. C'est ça. Donc c'est là on va visiter la ville. Նիպս տեկուտում ենք ու շարժում ենք տներով։ Այս իրա տանն եմ ապալու, այս եմ ուտում Կենտրոնացի հարված։ Ինչպես տեսնում եք, եկել ենք մոտոների մրցավազքի, դա առաջին անգամն է, որ ես ստեղ եմ։ Այս արագությանը ոնց է սրտերը չի խառնում, ստան վրազում է։ Always been loud in a quiet way. I always feel alone in a crowded place. I always wanna stay, wanna go, wanna stay, wanna go. I don't know, I don't know. I get sad. Բոլորը նկարվում են։ I wanna talk back in the worst way. I always wanna stay, wanna go, wanna stay, wanna go. I don't know what to say. I wanna throw it all away. Des caméras qui sont possibles de visionner et on peut également graver des disques pour les donner à un procureur des publics ou un juge d'instruction en cas d'accident qui recherchera les responsabilités de chacun. Looking golden, I know everyone. I got no friends. I always wanna stay, wanna go, wanna stay, wanna go. I don't know.
de 55 pays au monde. Donc probablement tous les pays que vous représentez sont là le jour des 24 heures du Mans. Il y a 3 grandes familles de journalistes. Հիմա մոտենում ենք արդեն կաթեդրալին քաղաքին։ Մենք հիմա գտնվում ենք կենտրոնական մասում քաղաքի, բացահայտելու ենք եկեղեցին։ Մի երկու բառով հիմա մենք ունենք գիտ ինքը մեզ կներկայացնի, ես էլ հայերենով ձեզ կթարգմանեմ։ Այնպես որ գնացինք, անիվա։ Սենց կաթեդրալ մեկը տեսել եմ ես Պրագայում, հենց կենտրոնում, բլրի վրա, անունը չեմ հիշում, եթե անկեղծ, ես կփորձեմ հասկանալ ինքը ինչ կապ ունի, կարող է նույն աջոր քուր եկեղեցիներ են։ Deux fenêtres avec des croix. Vous voyez հատվածը կառուցվել է ավելի ուշ, քան մյուս հատվածները։ Սա 13-րդ դարի վերջում կառուցվել, դրանից հատվածում եղել են Ça représente un cavalier. մտնենք կաթեդրալի ներսը։ Je te voyais partout, je t'imaginais tout le temps. Je me rappelais de tes bisous qui sentaient les champs. J'avais ton parfum comme seul somnifère, une espèce d'embrun pour que mon sommeil s'accélère. Écoute-les parler des autres, ils te diront que ça ira mieux. Parce que d'après tous ces apôtres, C'est l'immigration. Իր տարբեր հատվածներ, տարբեր շրջաններում են, ժամանակաշրջաններում են կառուցվել։ Մտնում ես լաբիրինթոսի պես, այսպես կորում ես, անհատ տեսնում եք։ Այստեղ կա, այստեղ գմբեթները նույնպես շատ են, երկեհոնը, խնդրեմ։ Ils ont laissé une influence normande importante. Alors la Normandie, c'est juste au nord de la Sarthe, qui est notre département ici. Le patron de la région était normand à l'époque, c'était Guillaume le Conquérant, puis ses successeurs. Les Normands avaient emporté dans une prélevé à environ 5 km malades, mais pour recueillir les gens qui avaient besoin d'être hébergés. Hôtel-Dieu ou hôpital. On va construire un certain nombre de lieux pour... Պելրինաժ, այսինքն երբ որ դու մի քանի եկեղեցիներ ես արդեն այցելած լինում, տարբեր քաղաքներից ես եկած լինում, այստեղ կարող ես նստել, ոնց որ ես հիմա կանեմ, հանգստանալ այսպես։ Եկեղեցին համարում եմ, որ կառուցվել է 1254 թվականին, բայց ամբողջ եկեղեցու բոլոր մասնաշենքերի, բոլոր մասերի կառուցումը սկսել է 11-ից, 11-րդ դարից մինչև 14-րդ դար։ Maintenant, le 12e sans siècle, pouvoir contrôler le vent, au milieu du 12e je les aurais bien tous mis en cage, dans l'armoire de grand-maman. et les voûtes Plantagenet sont quadriparties, c'est-à-dire de 4 parties de la ville du Mans de façon générale, dont on sait qu'il avait fait le voyage d'Italie. C'est la première Renaissance française, la Renaissance qui est inspirée par les arts de l'Italie. Il avait fait le voyage d'Italie et il s'était inspiré des arts italiens pour décorer tout ce magnifique buffet d'or. De l'autre côté, vous avez une rose de 8 mètres de diamètre. Et puis, vous avez, en tous les cas, il a remercié Monsieur Saint-Julien, des textes, c'est-à-dire le saint patron de la ville, en donnant de l'argent au chapitre de chanoine de la cathédrale pour l'édification de cette transept, de ce croisillon-là. Des tas de petits morceaux de verre colorés. Tout était présent dans tous mes mouvements. Il y avait ce truc en moi pour me pousser du toit. Trop d'années perdues, trop de temps gâché. Il y a également Notre-Dame de Chartres qui est très très célèbre. Le Mans est un peu moins célèbre, mais la couleur dominante dans les vitraux au Mans, c'est le rouge du XVe siècle. Alors ça veut dire... Plus récent, ça date des années 1960, je n'ai jamais pas vu. Avec la pomme, vous savez, l'arbre de la tente.
Իմ վերևում 45 հրեշտակներ են, չեմ խաբում, ու 45-ից 24-ի մոտ կա երաժշտական գործիքներ։ Իսկ ովքեր էլ չեն նվագում, ինչ-որ բան են գրում կամ կարդում, որովհետև իրենց ձեռքերին կա թղթեր տարբեր ցիտատներով։ Ու ամենահետաքրքիրը, որ սա ներկայացնում է դրախտը։ Այդ դրախտը այսպիսին է լինում։ Ոնց որ ես դրախտում եմ։ Voilà, vous vous souviendrez d'avoir vu ce très très ancien le tailleur de pierre qui était payé à la fin de la journée en fonction du nombre de pierres qu'il avait réalisé pour le chantier. Et il signait pour dire c'est bien moi qui ai fait cette pierre pour être payé. Ça s'appelle une marque de tâcheron. Je te voyais partout, je t'imaginais tout le temps. Je me rappelais de tes bisous qui sentaient les champs. J'avais ton parfum comme seul somnifère, une espèce d'embrun pour que mon sommeil s'accélère. Écoute-les parler les autres, ils te diront que ça ira mieux. Parce que d'après tous ces apôtres, le ciel redevient toujours bleu. Je les ai vus passer les nuages, sans pouvoir contrôler le vent. Je les aurais Après, c'est la maison Saint-Pierre. Ici, c'est la maison Saint-Jacques. Enfin, c'est la maison de l'héraldique. Vous avez d'abord en oncle pour le propriétaire de cet hôtel particulier. Mais tu sais, moi, je demandais rien. Je voulais juste qu'on me foute la paix. Clé sur la croix, c'est typique de l'héraldique municipale, c'est-à-dire du système de blason qu'on utilise pour les villes. Une corporation d'un métier qui est très très riche. Քաղաքը հայտնի է նաև նրանով, որ այստեղ ժամանակին տարածված է եղել տուբերկուլյոզը ու մահացության դեպքերով ամենաառաջինը եղել Ֆրանսիայում։ Նաև ինքը եղել է ամենաաղքատը, չնայած այսպես նայում են, որ ինքը շքեղ է, հնությունները կամ պահպանված, բայց Ֆրանսիայում այդ ժամանակ 16-17-րդ դարերում մարդիկ, ովքեր հարուստ էին, իրանք քանդում են իրենց պապական տները ու կառուցում էին նորը։ Իսկ նրանք, ովքեր աղքատ էին, իրանք ապրում էին, շարունակում էին ապրել իրենց հին տներում ու այսպիսով այս թաղամասը լինելով աղքատ թաղամաս, այս հին տները պահպանվել էին։ Եթե չլինեին մարդիկ աղքատ, այս ամեն ինչը չէր պահպանվի, այնպես որ աղքատությունը այնպես չի որ վատ է։ J'ai arrêté de me battre, ça y est, c'est fini. J'en ai pris des claques, cette fois j'ai compris. C'est au Dariton. On appelait ça la soule. Les termes sont c'est-à-dire que entre le rez-de-chaussée et le premier étage, Էլի փոչտաց։ Կարող այստեղ տուբերկուլյոզը սկպնեմ։ Le grand et la plus vieille des maisons ici. Et c'est une maison privée. Les souterrains, des statues qui décorent la fenêtre centrale, la Vierge Marie et l'Ange Gabriel. Et puis Sainte Barbe à droite et Sainte Catherine. Merci. Հիմա խոսում ենք նրա մասին, որ վերջացավ մեր այսօրվա էքսկուրսիան։ Էքսկուրսիոն էքսկուրսիա, որի։ Ու մենք վերջացրեցինք եկեղեցի այցելությունը, հիմա գնում ենք ավտոբուսի մոտ, որպեսզի գնանք Ղազախոս։ Պարզվեց ինչ չեխական եկեղեցին Պրագայում որ տեսել էի, իրականում հա նմանություններ կային, բայց նույնը չէր ու ոչ մի կապ ոնց հասկացա գիտե որ ասած չունեն իրար հետ։
Սիրուն կաներա։ Մի հատ տեսեք ինչա կատարվում այստեղ։ Այստեղ մեծերն են, այստեղ մասնակիցները։ Մենք մասնակիցներով եկել ենք, որպեսզի տեսնենք մեր ընտանիքների հետ այսպես ասած ապագա, ում հետ անցկացնել ենք 1-2 օր այստեղ, այս քաղաքում իրենց տանն ենք մնալու, իրանք եկել են մեզ այստեղ դիմավոր։ Այստեղան ենք ցել եկեղեցու բակում, ամեն ընտանիք գտնում է իր հյուրին։ Գտանք։ Պաչիկն են։ Սա էլ մայրը։ Տեսեք, գտնում են իրար։ Գտանք։ Էլի գտանք։ Նույնս տպավորիչնեմ, ընթր կամ կիսաբաց լուսամուտներն է, կամ են զիմինյա հաղորդումը, սպասիր ինձ, հայկական են չեն կա։ Mais à vous, tous les étrangers, donc 31 pays représentés. Ça, c'est la stratégie, les strates d'organisation administrative du pays. Qui nous accueille, je vous remercie avec mes amis Lyon de votre accueil dans ce lieu chargé d'histoire. Amitié, amitié dans toutes les langues. Et je manque à tous mes devoirs en ne vous offrant pas le premier fanion. Հիմա փոխանակվում են դրոշներով, մենք գրել ենք մեր դրոշի հետևում ամեն մեկս մեր լեզվով ընկերություն բառը, մեր անունը ազգանունը և մեր երկիրը, իսկ սա փոխանցվում է։ Je te voyais partout, je t'imaginais tout le temps. Je me rappelais de tes bisous qui sentaient les champs. J'avais ton parfum comme seul somnifère, une espèce d'embrun pour que mon sommeil s'accélère. Écoute-les parler les autres, ils te diront que ça ira mieux. Parce que d'après tous ces apôtres, le ciel redevient toujours bleu. Je les ai vus passer les nuages, sans pouvoir contrôler le vent. Je les aurais bien tous mis en cage, dans l'armoire de grand-maman. Mais tu sais, moi je demandais rien. Je voulais juste qu'on me foute la paix. Mais tôt ou tard il revient bien. Et puis tu sais comment ça fait. Ինչպես տեսնում եք, բոլոր ընտանիքները արդեն մեկնում են իրենց հյուրերով։ Ես եմ մնացել ու մի երկու հոգի, մենք ենք հեսա շուտով մեքենայով գնում։ C'est le bois de l'abbaye de l'Épau. L'abbaye de l'Épau, elle vient jusque-là, où on était tout de suite. Et ça, c'est un bois qui est très fréquenté par les runners. Գյուղաքաղաքը, անտառի մեջ, թոքր դիշնով։ Juste pour ta beauté. T'avais ce sourire qui me faisait pâlir. Et puis tes discours incessants chaque jour. Oh, très joli. Voilà, c'est ta chambre. Որտես ինչ լավ ընտանիք եմ ես ընկել, առանձին իր ամեն ինչով ու իմ տեղերը։ Եկեք մի հատ տենանք իմ վանը։ Հիմա տեսնում եք հայկական ծիրան, ֆրանսիական ծիրան։ Հիմա կփորձենք հասկանանք որն է ավելի համեղ։ Cigarette qui fait du vent. Սա էլ բակը իրենց լողավազանով։ Au niveau température. Pourquoi j'ose pas celui-là? Ok. Bonjour. Misère serait moins pénible au soleil. Emmenez-moi au bout de la terre. Emmenez-moi au pays de merveille. Il me semble que la misère serait moins pénible au soleil. Il se fait toi et tu me dis n'importe quoi. Il suffisait de dire bonjour. Oh, CIFC. Oh,
au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit. Il y a tout ce que vous voulez à Champs-Élysées. Alors je t'ai accompagné, on a chanté, on a dansé, et l'on n'a même pas de pensée à s'embrasser. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit. Il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. C'est vache, chèvre. Chèvre. Ça, c'est très bon, ça, c'est très très bon. Ça, c'est chèvre aussi. Rocamadour, c'est chèvre. Ouais, Et rocamadour. c'est aussi sa vache. Vache. Tu as raison. Ça l'a fait T'habituer. Il faut faire l'effort de goûter. Première fois, forcément. Mais un tout petit morceau. Juste pour goûter. Non, ça c'est l'éco arménien. Et ça c'est un abricot français. Regarde. Arménien et français. On a tout à fait le même goût que les Français. Mais on fait un blind test. Un blind test, ça y est. Après, on dit que je suis mauvais joueur. Ils sont. C'est un peu moins sucré. C'est un peu plus dur. C'est naturel, c'est bio. Non, notre abricot il est plus sucré, je pense. Alors, c'est quoi la différence? Il y en a, les deux premiers que tu m'as donnés, c'est les mêmes. Oui. Il est un tout petit peu plus acide. Ouais, il est plus ferme. Et plus sucré quand même. Ouvre la bouche. Tu parles anglais, cocotte? C'est la française. Alors je vais trouver un G quelque part. T'as fait quoi tout à l'heure? Au revoir.